اولا كنهني المنظمين على هذه التظاهره. هذه هي واحد التظاهره اللي كتمن الشباب وحنا كنعرفوا بانه في المغرب بالنسبه للاشكاليه ديال المرض ديال السيده، بانه من هي الحاله الوبائيه كنلقاو بانه كاين واحد التشبيب ديال الداء، وبلا لامبليكاسيون ديال والانخراط ديال الشباب ما غاديش يمكننا نغيروا ولا نحسنوا من الولوج المعلومه ولا من التحسيس ديال الشباب. وكنعرفوا حنايا بانه التجربه وراتنا بانه هذيك المقاربه ديال التثقيف ولا ديال التربيه بالقارين ما كاين ما احسن منها، لانها هي اللي كتخلي هذه المقاربه القرب، وكتخلي ان لي ميساج يكونوا قراب للشباب لانهم جايين من الشباب. وكنقول لكم بانه مسؤوليه على عاتقكم انتم، لانه انتم اللي غديروا التغيير. Vu la diversité des jeunes de notre époque, comme ça a été rapporté dans le débat toute la journée, on a remarqué qu'il y avait des jeunes qui étaient vraiment très avant-gardistes, d'autres qui sont encore traditionnalistes, et donc pouvoir avoir tout ce groupe-là et pouvoir donc l'intéresser à la thématique du sida, à mettre en place donc des dispositifs pour eux-mêmes ainsi que pour leur entourage, pour les jeunes et pour la société est très important, en tout cas pour le ministère de la Santé, parce que la génération d'aujourd'hui, ce sont les futurs parents donc de demain, et donc pour atteindre l'objectif zéro, donc zéro nouvelle infection liée au sida et zéro enfant atteint du sida, on est obligé, et c'est très intéressant de passer par la génération donc étudiantine actuellement au niveau des écoles, au niveau des facultés, au niveau donc des lycées et ainsi au niveau des universités. Et donc le débat a été très intéressant. Bien sûr, il y a eu donc des débats qui étaient assez chauds donc, en relation avec la religion et tout. Et je pense que SIDAIS, dans la prochaine manifestation, va inviter sûrement des leaders religieux, des gens qui sont à même de pouvoir équilibrer cette discussion et pouvoir mener la discussion par rapport à la lutte contre le sida au niveau du Maroc. ليفينمون ديال سيدايز هو واحد ليفينمون اللي مفخره للشباب المغاربه، باسكو الشباب اللي تبارك الله قدروا انهم يوجدوا ان ايفينمون باغي ويقوموا باستدعاء ديال مجموعه الناس ويهضروا على مشاكل اللي هي دي بروبليم épineux quand même au niveau du Maroc. Moi je trouve ça que quand même c'est une fierté pour nous les Marocains d'avoir des gens comme les gens du SIDAIS. Je les encourage à fond et je les demande d'officialiser les choses et d'avoir un vrai mouvement pour la prévention des jeunes contre le VIH/SIDA. Surtout au niveau de STAS, il y a des centres de dépistage, il y a beaucoup de choses. Donc c'est le moment ou jamais de pouvoir travailler cette vie. SIDAIS, c'est une très bonne initiative de la société civile, parce que le débat sur le sida et globalement sur l'éducation sexuelle, ça nous concerne absolument tous. Et comme on dit toujours, il faut fédérer les efforts. Il y a beaucoup d'associations qui bossent dans ce domaine-là. Il faut savoir les regrouper. Et je pense que les perspectives d'avenir de l'événement, c'est ça. C'est fédérer un peu tous les acteurs associatifs, sociaux et même étatiques pour aller dans le même sens, faire la même chose et homogénéiser le discours. Et le grand manquant, je trouve, c'est le discours religieux aujourd'hui. Parce qu'il a sa place dans la société marocaine, ça reste quand même un référentiel religieux de la majorité des Marocains. Il doit être représenté, il faut qu'il lui dise la même chose. Il y a déjà un débat interne, il y a des écoles, et il faut synchroniser le discours sur le sida. Je trouve ça très intéressant que les étudiants de l'ENCG se mobilisent contre le sida, parce que tout simplement c'est une maladie qu'on peut éradiquer, qu'on peut éliminer, et donc voilà, pour cela il faut un investissement de chacun. C'est pas grand chose, hein, ne serait-ce qu'en parler, ça permet de la faire disparaître. Inch'Allah, on est déjà un pays qui est en avance par rapport au traitement du sida. Inch'Allah, on va être le premier pays qui arrivera à éliminer cette maladie. صراحة هذا واحد الأسبوع مهم في التاريخ ديالنا كطلبة، لأنه واحد الدرس تجربة تقدر تعطى لجميع الناس أنه ما خصناش on doit pas laisser tomber nos projets nos rêves. واخا يكون عندنا مشاكل وكانوا عندنا بزاف ديال المشاكل، ولكن الحمد لله وصلنا لداكشي اللي كنا باغيين، وما كايناش شي وصفه سحريه باش نوصلوا لهذا الشيء. خاص غير العمل، والعمل
وهاي ساره كيف انا غادي نهضر على سورتو على ليكيب سيديز ماشي غير واحد ليكيب مي سي توت اون فامي كي بوسي بزاف فريمون بزاف وحنا دابا كنشوفوا لو فروي ديال هاد التجربه كامله ديالنا. بغينا نحركوا ان شاء الله بغينا لا سونسيبيزاسيون تكون ان شاء الله نهار لا كورس باسكو il n'y a pas que l'art qui réunit beaucoup de gens, il y a aussi le sport. Le sport est important, c'est quelque chose de très important pour la vie et pour tous. Donc je vous invite tous. Et surtout que Majid est un grand sportif. Hein? Voilà, et en même temps, chaque jour. Tennis, foot, tout ce que tu veux. Oui, je vous invite tous, Inch'Allah, la course dimanche à 9h, rendez-vous, Inch'Allah. Le CIDES n'est pas un club, n'est pas un événement, c'est une grande famille, c'est le bonheur en lui-même. On travaille pour la bonne cause. On travaille pour la bonne cause. On a une petite famille qui essaie de mettre des valeurs dans la société marocaine, qui essaie d'aider les jeunes à se divertir, à se développer, à apprendre à être responsable, à apprendre à parler des tabous. En fait, on a plein de tabous dans notre... Franchement, خصني نقول لكم من واحد الناحية الله يعطيكم الصحة صراحة هذا الشيء اللي شفناه اليوم ماشي كيبشر بالخير ونقدر نقول لنا الشباب اليوم يقدر يكون يهز مشعل اللي غيزيد المغرب لقدام. نقدر كنعرفوا كاملين ان السيدة مرض تيخلينا اننا نفكروا ان السيد اللي مريض بالسيدة انه ممكن يكون منحاز ou Franchement, l'événement CIDES d'Azmziane, il était réussi. Aujourd'hui, on a assisté aux assises nationales. On a invité des gens de haut calibre. Les interventions étaient à la hauteur. On a appris beaucoup de choses. Je vous souhaite la bienvenue demain à 6h30 à notre soirée comédie. Et au passage, je remercie nos chers comédiens qui ont répondu présent pour notre invitation et à très bientôt Inch'Allah. Alors franchement, CIDES انطلق هذه يومين بدينا بune cérémonie d'ouverture اللي لقات نجاح كبير. اليوم سدنا استفسار على الحفل اللي استقبل العديد من الشخصيات المغربيه المعروفه ومن بعد مرينا لواحد اناتوليي اللي عاوتاني جمعوا الناس وتناقشوا على طرق التي تساهم في محاربه داء السيده. Jusqu'à maintenant وصلنا النهار الثاني ديال لا مانيفيستاسيون ديالنا هاد السيمانه. النهار الاول كانت عندنا لا سيريموني دوفيرتور وهذا النهار الثاني سي لاسبي سيانتيفيك بلا كونفيرونس و لي اسيز مع لاتولي. اي جو بونس كو جوسكيسي كلشي داز على خير وكنتمناو ان كلشي يبقى غادي مزيان بحال هكا. مازال لينا اون سوغي كوميدي نهار الخميس ولو غران كونسير خصكم تجيو ليه نهار الجمعه وانفان نهار الحد لا كورس اللي غتكون عندنا وكنتمناو كلشي يبقى مزيان طول السنه. Ce fut un réel plaisir d'accueillir un tel panel aujourd'hui. On a eu des représentants du ministère, d'Oxama, de Nofel China et bien d'autres. Les CIDES ne sont pas encore finis. On vous donne rendez-vous demain lors de la soirée comédie et lors du grand concert contre le sida qui va recueillir, qui va rassembler un panel d'artistes diversifiés. On aura Big, Muslim, Saïd El-Mjarrad et j'en passe. Donc voilà, on vous donne le rendez-vous demain pour la soirée comédie et après-demain pour le grand concert. Salam alaikum, c'est Khalid qui كلام على l'événement CIDES. صراحة كلما نرى في هذه الساعة كيتلج الصدر. الحمد لله الجيل الأول ديال أنا كمريض كحامل فيروس داء فقدان المناعة المكتسبة وهذه 23 سنة يعني عندي خبرة طويلة وكنعرف شنو جاري في هذا الميدان. الحمد لله والله العظيم لكاع المنطقة القدامى عندهم واحد كومونديون فرونسي ليور ديسبوار يعني بصمة أمل في هذا الجيل الجديد اللي هو غادي يهز كما كيقولوا الإعلام وغادي يمشي في هذا الحرب ضد الأمراض الفتاكة. وهاد الشباب الحمد لله تبارك الله والسلام عليهم راهم قاريين وراهم واعيين وناقصهم شوية ديال لا فورماسيون. ماذا بينا المسؤولين في سيديز يا اما في سيديز او في لوريال ماروكان او حتى المسؤولين في الكليه ديال لو ان سي جي يعطيو
قسط يعني واحد الاهميه لا فورماسيون تكوين وما كرهناش نوليو نجيو حنا ويكونوا في لي زانترفونون هما الاعضاء ديال سيديس هما يوريونا كاع هادشي اللي وريناهم حنا اليوم يوريوه هما للشباب ويوريوه هما للجيل القادم ان شاء الله.